Obrigada ba tempu, Señora Prezidente, kompozisaun meza, Señór Vise-Ministru, distintus deputadus, média no povu doben Timor-Leste. Ha'u-nia bondia no respeitu. Tempu la'o lalais. Iha semana kotuk ita hotu akompaña katak governu loke ona jornada preparasaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2027. Ita hotu sei lembra katak Orsamentu Estadu tinan 2026 lori tema Osan Povu Nian Jere ho Di'ak. Maibé, to'o ohin loron povu hakarak, povu barak sei husu pergunta simples ida: osan povu nian jere ho di'ak ka lae? No efisiénsia to'o ona iha ne'ebé? Se jere ho di'ak no efisiénsia duni, tanbasá númeru kiak multidimensionál sei aas nafatin? Tanbasá taxa dezempregu sei aas nafatin? Tanbasá joven barak sei buka servisu no la hetan oportunidade? Ka governu anteriór sira mak sala nafatin ba rezultadu tomak ne'ebé ita enfrenta ohin? Hanesan ita rona katak governu mai ho tema foun no prioridade foun. Primeiru-Ministru hateten katak tinan 2027 tenke investe hodi loke kampu traballu ba povu. Hanesan ema polítiku, ha'u simu no apoia objetivu ida-ne'e. Timor-Leste presiza kampu traballu duni. Timor-Leste presiza oportunidade ba nia juventude sira. Timor-Leste presiza ekonomia ida ne'ebé bele kria rendimentu no dignidade ba família sira. Señór Vise-Ministru, tanbasá tema 2027, diversifika ekonomia ba futuru ne'ebé sustentável, foin mosu tan? Ka tema ida-ne'e uza de'it atu halo povu kontente durante prosesu aprovasaun orsamentu? Ka tema ida-ne'e sei sai hanesan maneira ida atu kari rai-rahun ba povu nia matan? Enkuantu osan Estadu fahe ba malu sein respeitu prosesu legál sira ne'ebé eziste iha ita-nia rain. Povu rona no haree. Povu ko'alia kona-ba projetu públiku sira ne'ebé dala barak liu fó ba la'en, feen, feton, oan, mane foun, feto foun, sobriñu, no membru família sira seluk. Bainhira kestaun sira-ne'e levanta iha uma fukun ida-ne'e, resposta ne'ebé mosu maka lei la bandu, ema ida-idak buka nia moris. Maibé, ema ne'ebé kaer kargu públiku tenke iha responsabilidade étika no morál ne'ebé aas liu duké sidadaun komún. No labele sai oportunista hodi aproveita oportunidade. Interese públiku tenke aas liu interese família. Osan Estadu tenke jere ba benefísiu povu tomak, la'ós ba benefísiu grupu ida ka rua de'it. Señór Vise-Ministru, hahú kedas husi tinan 2024, ministériu sira loke projetu kuaze hamutuk 1000 e tal resin, ho valór ne'ebé hahú husi dolar rihun 10 ba to'o millaun 100. Maibé rezultadu ne'ebé povu sente iha sira-nia moris loroloron sei limitadu. Ita rona hela komentáriu iha komunidade sira kona-ba prátika titip ba malu. Bainhira lei la permite diretamente, dala ruma mosu mekanizmu indiretu atu atinje objetivu hanesan. Tanba ne'e, ha'u husu governu atu garante katak osan povu nian la sai benefísiu ba rede interese privadu, família ka polítiku. Se governu hakarak loke kampu traballu, tenke hahú ho transparénsia. Se governu hakarak kria empregu, tenke garante kompetisaun ne'ebé justu. Se governu hakarak hasa'e ekonomia nasionál, tenke fó oportunidade ba sidadaun hotu, la'ós ba grupu ida rua de'it. Ikusliu, ha'u husu atu ita hotu konsiente katak kadeira podér nian la'ós permanente. Kargu polítiku mós la'ós permanente. Ohin loron ita kaer autoridade, aban ita fila fali hanesan sidadaun komún. Tanba ne'e, labele uza podér públiku atu harii impériu família ka rede interese privadu. Tanba ikus mai osan ne'ebé ita jere la'ós osan governu nian, la'ós osan partidu nian, no la'ós osan família ida nian, maibé osan povu nian. Obrigada wa'in ba atensaun.